sawv daws. Hnub no peb tuaj mus noj ntses mas kho siab tshaj plaws li na, kuv thiab nrog rau kuv txiv wb ob leeg, thiab rau kuv ib tug noob xais thiab. Hnub no peb tuaj mas kho siab tau ntev ntev mas rov qab tuaj mas tus dej no mas laj siab tiag tiag, dav kiag rau hauv mas txias tau zoo tiag tiag lawm nyob rau sab Xeev Khuam ntawd. Yog tias leej twg tsis tau tuaj los tuaj na, hnub no mas yog ib hnub zoo tshaj plaws li. Ub, yawg tid mas txhom tau ntses ntau kawg nkaus li, rub saib tso soj. Ub, keej tshaj plaws na. Ib pliag zog tom tej no kuv mam tso cov ntses rau nej saib na. Thaum peb mav tag nrho lawm ces nej mam li saib cov ntses. Kuj muaj ntses loj kawg nkaus thiab tus dej no na. Yog tias cov phooj cov ywg sawv daws nej ho tsis tau tuaj los kuj tuaj thiab. Nyob rau ntawm tus dej ntawm no mas ub, muaj ntses kawg nkaus li. Tsis pom qab yuav hais cas lawm, tau kiag npaum no na, muab rau nej saib. Cov no yog tib co ntses qab qab xwb na. Thaij rau sab pem no rau nej tau saib. Nkawd mas txhom tau ntses ntau kawg nkaus, kuv xav mus nrog nkawd txhom tshaj plaws tiam sis kuv tsis nqa loos tis loos mws tuaj ces kuv nqis tsis tau hauv dej na. Ub, nkawd txhom li ntau tshaj plaws li. Cov phooj cov ywg sawv daws nej tsis tau tuaj los tuaj na. Ntawm no ces kuj yog ib tug dej uas nws nyob rau sab Mws Moj na. Ub, muaj ntses heev li qhov ntxeeg ntawd na, mav ntses yuav tau ntau heev. Ub, kuv pom ntses mas ntau kawg nkaus li tiam sis kuv thaij no xyov nej puas pom na, ib pliag zog kuv mam tso rau nej saib. Cov phooj ywg sawv daws, nej kuj, ub, yog ntawd ntog kiag lauj, tsis paub tias xyov laib ntau laib tsawg cas yog ntog lauj. Zoo tshaj plaws, ub, laib puas ntau. Nqa ntses los tim no ntag lauj. Nej nrog saib ne. Tam sim no nws kuj txhom deb ntses ntau thiab. Qhov no lawm, mav qhov no lawm, nej saib qhov no lawm, muaj ntses ntag lawm, ntses tawm plaws tuaj. Ub, muaj ntses kawg nkaus li kab no na. Yawg rau peb rau hauv. Yog mas tawm fuv lug xwb lawm, yawg txhom mas muaj siab tas ib sim neej li, yeej tsis nco qab sab li ntawd. Ntses ces cuag li no xwb lawm, txhom tiag lawm. Zoo tshaj plaws li cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog hais tias leej twg tsis tau tuaj dua los tuaj nawb. Tus mav ntawd yog kuv txiv kiag na. Kuv txiv thiab peb peb leeg. Peb tau ntim, peb thaij ncig tej no. Ntses ntau kawg, ib kawg diam. Peb tuaj. Peb tug nkawd. Peb txog no peb mus tsev. Na, puas tas kuv tau cog lus rau nej tias ib pliag zog kuv thaij rau nej saib ces peb los txog tsev na, ces kuv thaij rau nej saib. Ntau mus li no na, yog tias cov phooj cov ywg twg leej twg muaj siab los tuaj noj tau thiab. Ntawm no peb kuj mus mav los mas kuj sab sab ob tug txhom kawg nkaus tiam sis kuj laib ntau kawg nkaus thiab. Yog cov phooj cov ywg nyob deb los nyob qhov twg xav tuaj los tuaj tau na, nyob rau hauv Mws Moj no. Nws kuj muaj ntses ntau kawg nkaus, tib co ntses loj loj nkaus xwb. Ces ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lawm nyiaj lawm zaus dua na cov phooj thiab cov ywg sawv daws.